Aujourd'hui, je vous emmène visiter le musée TeamLab à Kyoto. Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien. Je ne vais pas vous faire attendre plus longtemps, on se retrouve juste après cette vidéo car j'ai quelques petites choses à vous dire. C'est parti, ikimasho. TeamLab se trouve à environ 10 à 15 minutes de marche de la gare de Kyoto, du côté de l'hôtel Ibis. Il a ouvert ses portes le 7 octobre 2025, après 4 ans de travaux. Ce site contient des sols miroirs, donc pour les femmes, évitez de porter des robes ou des jupes. Vous comprendrez évidemment pourquoi. Attention également, toutes les chaussures ne sont pas autorisées dans ce lieu. Il vous sera possible de louer des baskets à l'entrée. Vous pourrez également acheter une combinaison légère pour protéger vos vêtements pour le prix de 300 yens. Ce lieu fait plus de 10 000 m² sur 4 étages avec une cinquantaine d'œuvres d'art, ce qui fait de lui le plus grand TeamLab du Japon. Ce musée est ouvert de 9 h à 21 h, comptez environ 2 à 3 heures minimum pour la visite. Je vous conseille de réserver vos billets à l'avance. Pour ma part, j'ai réservé sur l'application Chaque un mois avant d'y aller. Vous pouvez y rester aussi longtemps que vous voulez, mais sachez qu'il est très facile de se perdre, donc je vous conseille de télécharger cette application sur votre smartphone pour vous diriger. Et pour terminer, voici les 4 attractions les plus visitées. Et maintenant, c'est parti pour le spectacle. A postcard sky painted gold and blue. Street lights hum, they're calling you. The city's alive, it's breathing too. Sand on my shoes, skyline view. Every step, a map renewed. Take me where the oceans meet the stars, where every mile erases scars. Big Ben ticking, Eiffel's gleam. This is more than a trip, it's a dream. Backpack full, but my heart feels light. Neon nights and ancient sights. Wheels spinning fast, chasing the flight. Passport stamps, a life in it. Every page makes me rethink. Take me where the oceans meet the stars, where every mile erases scars. Big Ben ticking, Eiffel's gleam. This is more than a trip, it's a dream.
Footsteps echo on the cobblestone. A suitcase full of dreams I own. Paris whispers through the night. Neon glowing city lights. Every passport stamp a heartbeat. Every skyline a new heartbeat. Wanderlust calling, I can't stay. Every road a song, it leads the way. From the Eiffel to the Taj Mahal, I'm chasing sunset. I'll see it all. Tokyo's buzz, it never slows. Rio samba, it freely flows. I'm a postcard in the making. Every moment, the world's awakening. Every mile a story untold. Every landmark turns to gold. Wanderlust calling, I can't stay. Every road a song, it leads the way. From the pyramids to Niagara's fall, I'm chasing horizons. I'll see it all. Footsteps echo on cobblestone streets. Maps folded like secrets we keep. The Eiffel kissed me in the rain. Postcards couldn't hold this flame. Skies turn pink over Rio's way. Chasing sunsets, no plans, just play. Oh, I'm flying high with wanderlust in my veins. Every city's a heartbeat, every landmark a name. From Tokyo lights to Santorini's flame. I'm never the same, never the same. Venice whispers through its canals. Big Ben chimes like life's grand call. Golden Gate hugs the ocean tight. Northern lights paint my midnight. Passport pages tell my story. Stamps and dreams, fleeting glory. The world spins fast, I spin free. Every trip a piece of me. Oh, I'm flying high with wanderlust in my veins. Every city's a heartbeat, every landmark a name. From Tokyo lights to Santorini's flame. I'm never the same, never the same.
Suitcase packed, sun's kiss on my face. Maps folded tight, we're chasing the rays through streets alive where dreams embrace. Neon signs, they call my name. Every corner never the same. Feel the rhythm, love the game. Oh, take me where the lights don't sleep. Wanderlust city running so deep, from the tower to the cobble street. This trip's my Tokyo, then a Paris glow. Skyscrapers rise, then Venice flows. Every landmark, a story to show. Echoes bounce in alleyways. Cultures blend in vivid haze. Lose myself for days and days. Oh, take me where the don't sleep. Wanderlust city running so deep, from the tower to the cobble street. This trip's my postcard sky painted golden blue. Streetlights hum, they're calling you. The city's alive, it's breathing too. Sand on my shoes, skyline view. Every step a map renewed. Take me where the oceans meet the stars, where every mile erases scars. Big Ben ticking, Eiffel's gleam. This is more than a trip, it's a dream. Cette visite était vraiment intéressante et troublante. Certaines attractions sont effectivement destinées plus aux enfants. Par contre, je vous conseille, si vous visitez la salle où il y a de la mousse, de vous équiper d'une combinaison. Sinon, vous ressortirez avec des vêtements très collants, ainsi que votre peau, et c'est vraiment désagréable. Personnellement, je suis retourné directement à l'hôtel en sortant, prendre une douche et changer de vêtements. Faites attention également en sortant, vous serez un peu déboussolé pendant un petit moment, alors faites attention au vertige et à ne pas tomber. Voilà, j'espère que cette vidéo vous a plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à la liker, à la partager et à vous abonner. Prenez soin de vous et surtout, n'arrêtez jamais de voyager tant que vous le pouvez. Matane!